Boa noite, bom dia, boas horas pa tudo mundo. Mozinho, sta di trabalho di kel jeito. Sta di trabalho, mundo sabe, pa tudo ku banku ladera. Mozinho, eu tenho muita nhos um kusa. 2022, dia 1 de fevereiro, terça-feira. Mosinhu, N ta fla nhos un kusa di verdadi. Nu ta uza boka. Boka é fetu pa kume, pa papia, pa papia. Né? Ma ten otus kuza pa brinka ku Zekinha tanbe. Pamodi si munti di nhos, nhos uza boka pa kusa ki ten nisisidadi, pa kusa ki ten valor, nhos ka ta panxi, nhos ta preokupa ku vida di algen. Otu algen ta manxi ta ba trabadja. Pa ter se vida em pas. Ta pasa mas tempu na trabadju pa ter se vida em pas. Ta pasa mas tempu fora di kasa pa ter se vida em pas. Tem o restu ki munti ka ten kasa. Mi N pudi ka tene, ma tem munti ki ka tene tambe. Pamodi tambe ningen ka nasi ku nada. Ami é un di kes ki es ta manxa es ta rinka na kadera te es koka. Pa nhos un kusa, N ta fla nhos, mi go. Mi N sabe undi nhos ta kansa. Mosinhu, ten un kusa engrasadu ki ti nen ka intende bla. Kada pasu ki mi N ta da, ta ka dadu konta. Ti nen ka intende kes parti li. Ami N ka sa kuse ki N tene di ses. Si N tene un kusa di nho, nho txoma nho N fla, Undi ki bu bai? Undi ki bu bai? Abo bu ka ten tempu nen si bu tene un kusa da un krau, ka ta da un krau pamodi diabu sta riba di bo. Pa undi ki bu bai? Tudu mundu ya sabe. N ba Holanda ki pa ningen ka da konta. Tudu mundu ya sabe. Di gosi pa frenti, a ki N ta bai. Mi N ka tene konta pa N da ningen. N ta intende? N ka ten konta pa N da ningen. Uniku konta ki N tene pa N da é nha fidju ku nha mai. O restu, se foda-se. Ten algen sin ki ten konta pa N da-l, ma ningen ka sabe kenha. Ningen na mundu ka, ningen ka sabe. É so el ki sabe, ningen ka sabe. Pamodi N ka fla ningen. Ta ten, tudu algen ta ten se algen ki ta sta dintu di el gravadu, ka ta sai. Kel algen go, mundu algen ka ta sabe. Pamodi na kes vida li, mosinhu, omi ka ten un mudjer ku dos, ku tres, ku kuatru. Tudu ku sta ku el, ku ta fla ma gosta. Ma kel ku ta gosta di verdadi propi, ku ta fla kel li propi ki é di verdadi, ningen ka sabe. É so bo ku Dios ki ta sabe. Pamodi kel ki bu ka ta meste é kel ki ta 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 kre parse. Bu ta intende? Mosinhu, na kel vida li. Ningen ka nase ku ningen. Ningen ka ta fla bo é di meu. Nen ku bruxaria, nen ku merda. Ka ten. Pamodi kel kusa ki Deus da, ka ten nada ki ta toma. É pur isu ki N ta fla nhos linguada ti nhos koka. Ami, dentu nha kurason sta algen sin. Nhos pensa ma ka sta? Mi é ser umanu, sima tudu algen. Sta, ma nhos ka ta da konta fla. Ora ki nhos ta da konta, dia ki N ta kasa, nhos ta da konta. I, i N ta kunbida so fofokeru. Kel algen ki ta papia ben na nha vida, N ka ta kunbida. Pamodi es é ka ta pode algen ta preokupa undi ki mi N sai, undi ki di ki jetu sai, dja ka dadu konta. Mi N ta sta na Fransa dadu konta, N sta dintu Serra dja ka era dadu konta, N ba koka dadu konta, N ba N bebe dadu konta, i N kume sen mudjer kel da konta ka ta da. So kel-la ki falta pa el da konta. Pa nu baza kunpanheru di faka. Ô pa el baza-m tanbe. Ami N ta atxa ngrasadu ku N ta atxa ngrasadu. Algen ta rinka na bu kadera ti koka, ai kontra ku bo nha manu. Fernandi ki N da konta ka kume, ka kume bu mai. Fernandi é bon na kume, grasas a Deus. Pur isu ki N sai el propi. N ta da ke grasas a Deus. Ami tudu algen kre kontrola di kel jetu undi ku ta bai. Ami nta fla nhos pa nhos faita so pa nhos kontrola nha karo di koka ki nta koka. Gosi nka sa koka na sanita ma no. Gosi nsa koka go na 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 matu pa nhos ba panha, pa nhos ba pergunta koka undi ki nbai. Ami algen ki mi ntene dintu nha kurason, el dja sabi. El podi ka akredita, ma el e sabi. Ma nhos, nhos ka sabi, nhos ka ta sabi no. Kel-li é ki ta da kónta, sô fofokeru ki ta da kónta. Kel ki ta pâpia más mal na nha vida, kel ki más ta ringa na nha kadera bla. I N ta fla, é ka sô na bóka nau. Mosinhu, djo li, bu ta ba Fransa bu pode fase kel-li, bu ba kel di tera fase kel-li, pamodi nos omi, nos kavera, nos é porku, nos é, nos é di ki jetu? Mas N ta bira, dja N ba un monti país, N ta bai senpri N ta rabenta, N bira N bai N ka ta rabenta mas, N ka ta buska mas. Pamodi ta ten un tenpu ku ta da un stop pa bu ta kansa. Pamodi algen konformi bu ku yo pa N fla nhos verdadi, konformi si bo ta kanta ben, si bo bu ten bu fama, mudjeris gosta. Tudu mundu gosta propi. Tudu mundu gosta di karni baka. Tudu mundu gosta di kusa ki ta da forsa. Gosta di nheme mangi, baxinha berdi ku aros. Ku pexinhu, bongolon berdi, kel kusa ki ta da forsa. É si tanbe, tudu algen ta kre ten mudjer bunita, boa, gostoza, dretu. Ta ten tenpu ku ta da un stop na bu vida. Pamodi? Na nos vida, ta ben txiga na tenpu ku ta ben djobe li, di li, di oxi, 16 dia N ta fase anu. 37 anu, ta fazendo 3 anu pa 40 anu. Rapasinhu até netu, rapasinhu ka sta rapasinhu mas. Ami por isu ki N ta fla mosinhu, dia ki N ta kasa, pamodi N sa ta kasa mos, N sa ta kasa propi. Ma ningen ka sai ku kenha nau. Si N skrebe kel algen li nen ka sa ta kridita. Nhu ta intende? Pamodi mundu algen nha kre sabe, Nelson bo ku ken ku sta, kuse ku ta fase, kuse ku ta fase. Aves, boka di algen Pamodi? Un sinhor, djobe, a ku ta namora, bu ta namora li, bu ta namora la, bu ta namora la, tudu algen ta fla, nau, kel-la ki é mudjer, kel-la ki é mudjer, kel otu la ki é mudjer. Ningen ka sabe ki é mudjer, ki sabe é mi. Avi ku ta tene kel ku ta tene guardadu ki ningen ka da konta, nho ka ta sabe. Nho ten ki ta prende na vida di algen, ma na vida ta konta kel ki sta dintu korason, mosinhu. Kabesa ta pensa atoa. N pode ta kabesa pon, n pode di konta sta fla, pode sta ku un pedrinha, ou pode sta ku xaru na kabesa, ou pode sta xatiadu, ou pode sta ku bebida, ou pode sta ku kalker kusa na kabesa. Bu papia toa. Ami N fla ma di 500 mudjer ma N ta kasa ku el. Es ta kasa mi. Mon si nos tudu nu nasi pa nu ser felis un dia. I nos tudu nu ta ser felis un dia, basta na Ku fé na Deus xintidu na Kristu ta ser filís. Mas ka nu dexa ningen tenta paga-nu nos vela ki Deus da-nu, nos lus ki Deus sindi. Ka nu dexa nun pekador pa paga. Pau kabuverdianu nos é un rasa más runhu ki ten na mundu. É pur isu tanbe ki genti di Kabu Verdi i partidus di ratxa-l kadera, kes genti di partidu, N ta fla nhos moku, nhos ratxa-l ku, nhos ratxa sininei di ku. Anhos, anhos. Povu ta panha nhos ta pui nhos riba la. Nhos ta panha povu nhos ta pui dintu koba. Gosi bo imajina un kusa, gosi mi sin N pudi kumpra un karu 5 milha. Mori oki N sa ta Kau Verdi moto na bandona paga 5 milha pa tra karu. Pur isu ki Kau Verdi, Kau Verdi ami N ta kre kes partidus, kes gentis di ratxa karera ki es ta pega es kusa es ta es ta matata nos povu, Kau Verdi ka ten ku ta algen ta duense dintu Kau Verdi. Ta badu ku da kar pamodi mediku ten na Kau Verde. Pa ke mediku pa nho ba sotireru na furu karamba? Pamodi ki ten mediku na Kau Verde? Ten mediku dentista, ten mediku di di operason, pa mediku di Kau Verde ka ta fasi nada. Nada. Nton pa ke ku studa mediku? Pa ke ku bu studa mediku? N kumesa na un ta fina na kel otu. Kau Verde ten tudu kusa. Djo nos Cabo-Verdiano nos é país ou e raça mais mau ki tem mais assassino ki nta fla nta fla di no parte Brasil nka ta fla tem ki nta fla runho violento assassino pataqueiro cobiçoso malandro mau gosta di da ku ku faca gosta di corre atrás di mudjer di kel outro sima mi nta fazi gosta di di furta gosta di faz só merda ma partido é mais merda ainda gente di políticos gente grande mas raca cadeira ki nta fla. Ma engrasadu ki Xina, Xina ta ba, ta bai ku si kre se, si kre ku droga pode akoi Kau Verde. Ta kia ta pasa di grasa. Ma nos, nu ta ben nos pais pa nu ensufri dintu friu pa nu trabadja, pa nu trabadja, pa nu Memu N kre fasi ke video li, N kre fasi dos video. E ke video di kes jintis ki ta preokupa ku vida di algen. Dja N ka fla, N ka ta fla kili. E tristi bu ta oja nu ta ben dintu pais di Europa. Pa nu puru vistu, mosinhu, aves nen nen omi ki ta kasa ku purtuges ka ta xadu ben mas, pamodi es é ton mau. Pur isu ki Kau Verdi txuba ka ta txobe. Pur isu ki Kau Verdi ka ten ka ten nada. Mas mas buru tanbe é povu ki ta panha zangadu ku pilingadu ku ordenadu ta puriu ala ka gosta ten txora miséria. Si un monti di algen ki seka nos migranti ki sta li ta mora ku fomi. Pamodi un monti di algen ta dipende di azagua. Pur isu na fla-m si kauverdianu é pior rasa ki ten na mundu. Ma é bon rasa ao mesmu tenpu, ka tudu nau. Mas mas mau é ke ki sta na topi, é ke sta la di riba. N ta fla kel ki manda riba kes gentis prizidenti di ratxa kaiera mon ta pidi Deus pa matas moku pa tras pa pa ben otu. Djes kume ti bu ta oja tudu ku boxexa gros bu ta oja kel tudu ku bu ta oja genti di genti ki ta sta na kampanha sima ki algen ki ta da pedra. Nen ki ta fuma i kroxá propi. Ma es bu ta odja tudu ku lisin sima porku ki el ta matadu. Es ka ta mori, Deus ka ta mata-s. Pamodi? Es sa ta kume ben kumedu, bon médiku. Anos nau. Aki duensi é pa junta migranti, pa junta migranti, pa fase vídiu, pa junta kel-li, pa fase kel vídiu, pa, pa, pa junta, pa fase, pa da un dinheirinhu pa, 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 pa Senegal ou pa infernu, pa bai, pa bai, pa bai, pa bai, pa bai konsulta. Pamodi médiku nu ten na Cabo Verde é só pa dal furu ki es sta la. Médiku é só pa es só tira dinheru na furu, ka ta pa fase nada. Pa ke ki ki Cabo Verdeanu ta paga impostu? Fladu pa tra un karu 500 kontu. 3 mes di trabadju pa paga un karu. E, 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 e kre mata mi, e kre mi, pa migrante ka manda karu mas. Ami N ta fla pamodi ki tagi di Kau Verdi ka ta pega un di kes pulitu, kes genti ki sa ta pu kusa subi li, pa ratxa kadera pa pega pa pa pila grandon. Pamo Kau Verdi ten so merda mos, ke genti konformi studa, konformi ten kusa, e so lixu. Ka ta djuda, ka ta fasi, e ka ta djuda, mos ka ta djuda kunpanheru. Mos N ka ta oia komentarius. Ka ta djuda Kau Verdi, Kau Verdianu e un rasa mau. Dja N odja muntis kantoris ku vontadi ta pudu pa ta pidi vistu pa ben Europa pa pa atxa un vida midjor, es ka ta da! Pamodi es é merda! Es ka ta da! Bu ta oia un algen pa kanta na Merka o pa kanta li pa da un vistu pa subi di vida, es ka ta abri porta pa kenha ki merese. Ma ses porta pa es toma dinheru di pobri, es ta toma. Pa es toma dinheru, ma mi N ta pidi Nhor Deus, si Nho é poderozu, tras bida un pur un. Pamodi es ki sa ta pu txuba ka ta txobe. Es é runhu. N ta fla kes genti di partidu, ami N ka ten medu di nho pamodi nho ka ta da nada, grasas a Deus. Ma N ta xinti pena di nhos sta la Kau Verdi, nhos ta paga inpostu, nhos ta fase kel-li, nhos ta fase kel-la. A ki nho duense, si nhos ka ten família ô nos ki ta fase vídiu pa nu fase vídiu pa nu pa nu pa ba pa pa da kara. Abo pa ke ki ten médiku la Kau Verdi? Pa ke? Médiku di Kau Verdi é pa ke? É pa da furu ki es sta la? Ma tanbe si fla pulisia sa ta furta dintu Kau Verdi é kuse mas? Kuse ka ta pera mas? Pulisia sa ta viola kuse ka ta spera mas dintu Kau Verdi? Nhos kria burgonha mesmu ki kinti pulisia ta fla na parlamentu es ta kikili ami propi dja nfala ku Randi Duki na Luxemburgu dia ki Kau Verdi ben pidi ajuda nisin pa manda tropa sa tas tiru un ku un pur un pe kuma imajina un kusa negosi nisin anan ku gana manda un karu Kau Verdi bu ka ta manda Kau Verdi pamodi pa paga mas karu ki karu ku ta kumpra keli ka poka burgonha. Ami N ta fla nos tudu ki sta li ka nu manda karu mas pa Kau Verdi. Ka nu juda nun kauverdianu mas. Nu largal la pa Kau Verdi. Mas tu la, mo ku ta larga? Ami N ten ki mi N ta ten nha fidju la. Bu ka ta larga. Ma mosi N ta fla nhos un kusa. É engrasadu ku toia nos genti la Kau Verdi tudu ku koba na rostu. Bu ta pensa é es fradu li nsin bala pa la. Ma u ta gis di partidu tudu ku li nsin dja ngorda si. Tudu ngordu. Ta fla na tempu kampanha. Modi ki modi ki ta fladu kes genti ke pa ajuda un kusa si, kes genti di partidu lan sin sin tempu n ta larga di konta ke mo fla n ta larga tropa di Iraki nes pa pul kes genti bom nada ke ta fala Kau Verdi. Imajina ten strada la kasa strada pa ba pa kasa nha mai ba pididu la kambra. Ba pidi la kambra pa bu strada la kasa nha mai, nha mai sta duenti, pa bu tra la kambra, bu ta pidi ajuda. Es fla si ka ta prontu. Pamodi elis sta xintadu pa es kume pa es bebe, es ta ta pensa so na ses boka, so na ses ratxa el kadiera ki es ta pensa, es ka ta pensa na povu. A ki es ta meste na tempu kampanha, es ta ben mo ratxa el kadiera, es ta ben, nau anos ajuda para todu, ajuda ka ajuda ku karamba. Ami ta na Kau Verdi, N ta ratxa nhos tiru. N ta konta nhos verdadi. Na tenpu kanpanha, N sa ta Kau Verdi. N ta junta tre, N ta junta des milher, N ta kunpra monti kasadera, N sabe nhos ta mata, ma N ta tra nhos, pa nhos ba fika na nha porta, pa nhos ba fla na kanpanha. N sta na Kau Verdi, N sta na kanpanha. Na kanpanha, i N fla ma N ta dadu 15 kontu. 15 kontu na dintu sa na nha ku. Kila ka porkaria, kila ka runhesa. Ka pa fla ma ma Kau Verdi pa dentro di partido ta pidi pa mata moku pa sima ta dia ta noti pa ta pa ta dismaia pa ta mori moku. Ma é engraçado ki kes gente mau, kes gente u ta oia se família ta kume, u ta oia se família ta mata ka ta kadia, se família ta viola ka ta kadia, se família ta duense, se katxor, se gatu ta duense, es ta leba pa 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 país lonji un kantor ta pidi la Kau Verdi pa ben pa Europa ka ta ben pamodi diabus ka ta dexa ka ta pu mo ka ta djuda ma ki ma fraku ma na ora di kampanha es ta labanta ami na ora kampanha ta konta yo verdadi mosinhu djo medi trabadju. N ta panha 5 milheru, N ta kau venda ku N ta manda pistola na baril pa ser primeru ki N ta mata é primeru é kes genti más grandi propi. Só boka ki N ten go, N ka ta mata nos, só boka ki N ten. Pamodi mata tudu ki N ta mata, ma nunka ka mori ti oji. Ma es a es es é mau. Imajina, imajina N sta na Kau Verdi ta kre manda un karinhu a Kau Verdi pode skansa pé. Mo ku ta manda karu Kau Verdi, diabu di partidu di puta ki paris, es ta subi tudu kusa. Abo ta kumpra karu, imajina bu ta paga un bidon, bu ten ki ta paga do kontu pa li, bu ten ki ta paga do kontu pa la, eu ten ki ta paga do kontu nisu ta ratxa kadera, bu ten ki ta paga do kontu na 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 se madrinha, nka sa pa undi ki nho ten nhu purdon, nhu ta na purdon, nka gosta di koba. Kila ki te, kila é kusa más triste ki ten. Imajina, no ta trabadja dintu firiesa, mosinhu, nha nu ben pa nu, djo gosi dja N fladu, nen omi ki kasa ku purtugês, es ka ta da dukumentu más pa ben buska un vida midjor pa djuda ses família ki ka ta da trabadju. Pamodi trabadju ka ten. Imajina, genti dintu nha zona, dintu matu, é un zona, é un kau ki dja skese di es propi. Dja skese di es, dja skese, la ka ten más. Ma bu ta dja na tenpu kanpanha. Só dja tenpu kanpanha, bu ta dja sta dixi pa riba kasa sima barexa. Ami N des anu N sa ta ba Kau Verdi. Na tenpu kanpanha N sa ta Kau Verdi. Ami N fladu pa vota, pa vota, ami si algen na barioka fla-m pa mi N vota, N ta manda-l pa kinta di patu di un kavalu. Ta vota na na merda, mi N ta vota na lixu. Ami N meste lixu pa ke? Se pa lixu ala N ku munti di trabadju di nsin. Pora, e tristi, e tristi. Ala N ku gana, gana manda un karu, ka ta manda un karu. Bu ta tene fidju la ka bu ta ten gana pa papa manda un karu. Bu ka ta manda un karu pamodi bu ta manda un karu bu ta paga bu ta paga dobru di dinheru di karu ku ta paga. Kila i pamodi? Kila ka tristeza, kila kila ka pekadu. Ai ka ta konsigi djuda nos migranti. Anos mi no yo midjor algin ki sta ku ku ki sta duenti na Kabu Verdi. Kila ka mintira. E e nos ki ta djuda anos nos ki ta na na Europa no ta fasi videos e ka so nos na Kabu Verdi tambe ta fasi videos Pa bai ki Kau Verdi ten munti médiku. Médiku é pa ke? É so pa el leba na ku kel sta la. Pa ke ki ten médiku na Kau Verdi? Pa ke? Pa ke ki ten pulisia na Kau Verdi? Pa ke? Ta furtadu, ta robadu, ta matadu, ta violadu, ka ten nada. Ka ten nada. Gosi nu ta bira nu ta fasi vídiu pa ajuda genti la pa Mosanbiki, la pa Iraki, la pa otu país. Imajina un kusa, abo imajina algen di nos zona. Karu ilétriku é será kel kadera ki karu ilétriku? Nen na Europa nu ka pode kunpra karu ilétriku, nu ta kunpra karu ilétriku. E aves di un karu ilétriku ke ken ba ku kau nen na Europa karu ilétriku é karu. N ta djobe karu ilétriku, karu ilétriku, ke ki N ta obi ilétriku é mutu karu, é so mintira ke ta konta. Es sa ta tenta konta mintira, tenta konta povu mintira di karu ilétriku di ser di ser di ser será kel kadera. Ki karu ilétriku? Nen na Europa ken ka ten dinheru pa kunpra karu ilétriku, es ta fla di karu ilétriku koma é mintira ke sta na el. Kai ta fika mo ta fika ku rotu, nima ratxa ka inta kre pa dixiba un kusa di seu pa na kabesa pa mataba el. Sta ta un mintira ke ta konta. Ami n ten dinheru di kunpra karu ilétriku. Ami é ilétriku. Nen lus ka ten na Kau Verdi sufisienti pa pa karega karu, sta fla karu ilétriku se ratxa el karega. Paruru ke sa ta da ku merda ke ke sta ke sta na mi. N ta fla Nhor Deus, si si Deus ten na mundu, tra di mundu dexa otu mundu ba kume. Pora, ki karu ilétriku, karu ilétriku, undi karu ilétriku, nen na Europa ka ten karu ilétriku, na Luxemburgo karu ilétriku ka ten, ka ten, ka ten nen 10% di karu ilétriku. Ke ta konta mintira? Kau Verdi ten kódigu pa karu ilétriku, nen lus ka ka ten la Kau Verdi ten kódigu karu ilétriku, kome mintira ke sa ta konta? Pora! Ka ta dexa nu, ka ta ka ta dexa un algen fasi un kusa pa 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 un kusa di valor. Bu pode kunpra un karu gosi, nin 10 mil eru, ten 2 mes ku el, 3 o un anu, dipos ta ka manda Kau Verdi, bu ta ten fidju, bu ta ten familia, bu ka ta koi pamodi diabu di partidu a ta panha, ta ta subi 500 kontu, nhos ta konsigi 500 kontu? Pa es 500 kontu é ka nada pamodi es es ta kume na nos, es ta ben pa Europa, es ta pidi ajuda, es ta bai ta ba fasi prédiu, es ta ba fasi amanti prédiu, es ta fasi kili prédiu, anos ki buru ku nosenti ki ta ba bo vota nes, ami N fla nha familia propi pa ninhun pa ka vota mas, pa vota na se ratxa ka nu vota na nhu padri nu ta rasa nu pidi pa txuba txubi, ka nu ka ka da nun diabu pa kume mas di ki si, si pu di tudu povu blokia ka, djon, mosinhu N ten serteza abusulutu. Ma ka ten nen 20 pur sentu di algen ki sa ta kume na stadu. Stadu é so família ki ta kume na kunpanheru. É di família di stadu, é so es ki ta kume. So es. Imajina, Matu, Saitu, Xararamu, Flamengu, Saitu Baxu, Saitu Riba, fla-s si es algun di es, es sa ta trabadja ku stadu. Ta paga inpostu, ta paga kumida pa es kume, pamodi ta fla inpostu é kumida pa kume, ta duense go, e nos pa fase video pa no ajuda pa pa ba da kara, pa bai pa Senegal, pa bai pa bai pa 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 kura, pamodi mediku ki ten na Kau Verdi é pa ke? É pa ke? Fladu mediku ku si klinika, remedi na Kau Verdi é paracetamol. Ramedi na Cabo Verde bu ta bu ta da pankada é paracetamol, bu bu bai pa pari é paracetamol, bu bai bu ka tene tezon é paracetamol, mudjer dau na ku é paracetamol, mudjer kore kau di kasa é paracetamol, nho i tempu di ka partidu tanbe é paracetamol. Ô nho Deus puta ki pariu nho Cabo por isu ki N ta fla nho mosinhu, por isu ki Cabo Verde N djobe na mapa ka parse. Kantu ki ta parse, parse ma un pikititita ki parse, ma la ki ten diabu. Ma diabu ben di mas grandi. No no ka ten tempu ser diabu. Imajina nos, yo yo mo ki sta, mo si, sta dintu txuba. Sta dintu txuba, di na trabadju, dintu txuba ku friu, ta kai friu ku jelu. Pa bu trabadja pa kumpra un karu di 5 mil eru, bu ten ki ta paga mas 5 mil pa tra karu. Pa N ba da diabu di partidu pa e ba kume. Satanás di infernu! Pora! Ami N ta fla nhos, Des nho é pai, nho é poderozu, nho das un stop na kes kusa ki es ta fase di maldadi li sin, es ta pega, es ta injúria nos koitadu. Pamodi no ka, no ka, no koitadu, no ta labanta sedu, no ta ten aves, no ta ten aves, bu ta, bu ta paga kasa aves mil italeru, bu ka, bu, bu ta txega kasa txega durmi la sedu ba pa trabadju, po ten kel un dinheru pa trabadja pa bu tera. Karu ilétriku di si kapiton. Ki karu ilétriku? Nen na Europa ten karu ilétriku. Nho pergunta ki omi ki sta na Europa, na un kel kauverdianu, si es ten karu ilétriku. Karu ilétriku es mê ki ta kunpra pa ses família pa ba ku el so pa es atxa senpri ku 200 kontu mosinhu. Mosinhu sta kuse ki 200 kontu? Nhu sta kuse ki 200 kontu? Algen ki sta na kau nhu sta kuse ki 200 kontu? Partidu nhu sabe kuse ki 200 kontu? Satanás di partidu kuse nhu sabe ku nhos ami ta fla mi é nhos partidu pamodi ki kusa di ben di más grandi nhu sta kuse ki 200 kontu? Pa nhos é ka nada pamodi povu atra nhos kel-la ata pui nho riba la. Ta pui-nu riba la. Anos li na Europa, li na Luxemburgo, nen nu ka ta paga transporti pamodi Stadu ta djuda povu. Stadu ta djuda bu povu di nhos. Ke dinheru ki nu ta djunta nu ta guarda pa nu manda nos karu, pa nos fidju ki sta la Kau Verdi ka pudi ben, pa nos irmon. Nu ka pudi manda mas pamodi no partidu fitxa-nu porta. Ta abri xines porta. Ta abri, ta, ta abri, ta fitxa porta di si povu. Ki ta panha nhos, ta pui nhos riba la, nhos ta pega porta, nhos ta fitxa. Alén ki nhos ka ta dexa kantoris pa ben. Ten munti kantor la Kau Verdi ku vontadi di ben, ka tradu vistu. Ta ten munti ta ku ta kama su pulmon, ta bai pa manda karu pa djuda Kau Verdi. Pamodi Kau Verdi se ka nos migranti. Midjor kasa ki ten dentu di, di praia na Palmareju é nos migranti ki ta ben julia li pa nu ten dinheru pa nu pudi bai. Ma partidu ta fla nhos un kusa ka nhos atxa rabes di nhos, Dios ki ta da nhos. Nen ka ta dura propi di nhos ki é mas grandi ki nhos ta fase. Sima N fla nhos, mosinhu, kel-li é praga ki N ka ta pidi nhos, pamodi nhos, nhos ta skese di nos ki ta mora na fora. Anhos é runhu, ses familia, ses katxor, ses amanti. Ta, ta konsulta, ta ba pa Brasil, ta ba pa, pa, pa Merka, pa kau, ta konsulta. A nos povu ki ta panha ta pô riba la, nau. Es ta djunta, es ta, djoli, es ta ten se familia, es ta da dinheru, ta kunpra karu ilétriku, ta manda Kabu Verdi, es ta ben da kulpa riba di nos. Ki kabuverdianu ki manda karu ilétriku? Nho fla-m, ki kabuverdianu? Na Europa, mosinhu, ami é un omi ki konxedu na txada, ma mi N ka oia nunka kabuverdianu ku karu ilétriku. N ka oia inda. Kabuverdianu gosta di karu di mudansa, gosta di barulhu, gosta di txoma atenson. Nhos é tão buru ki nhos ka konxe nen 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 nho rasa nhos ka konxe. Nho di partidus, nhos ken e e nhos sabe ken ki N ta fla pake mi N ka ten nha skola, nha fakuldadi ki N bai, nin sin é so pa N pari. Pa N pari, pa N pa N papia sima N ta papia li. Ma é engrasadu ki ki kes ta ngana nhos la Kabu Verdi di un di un ton manera. N ta xinti pena di nhos ki sta la Kabu Verdi. Kabu Verdi nen lus ka tene kondisons podi karia un karu iletriku. Bo si un djon ka ta un karu iletriku, un BMW ki ka ta karu iletriku, senti tal milheru, undi kauverdianu tene, ka tene dinheru 5 milheru pa paga pa tra kel un karu pamodi 5 dja subi 200 kontu. Mosinhu kusa mas tristi ki ten na mundu é kela. Bu povu ka ta djudau. Bu pais ka ta pegau na mo. Pa nu dizenvolve bu país ta tapa-nu pa bu tra un baril bu ten ki tra txada San Antoni bu ten ki tra Kaieta bu ten ki tra na se ratxa kadera bu ten ki tra pa li bu ten ki pa la pa pudi tra kel un baril pa manda mamai ta paga un baril aves 7 kontu aves 5 kontu ku ta paga un baril bu ta kati kati pa intxi kusa bunitu baril Bu ta manda pa bu manda baril, inda bu ten ki ta tra. Bu ta fla un baril bu ta paga mas di 30 kontu. Imajina gosi li sin, bu ta atxa un karu, un Peugeot, na ta djobe staba di 9 mil eru. N ka ta panha un BMW di 15 mil eru, N ta panha Peugeot ki é mas baratu. Ali ku N ka ta gasta 15 mil eru. Pamodi no rasa é si, kauverdianu é si. Es ta ben pa Europa, es ta pidi ajuda, es ta dadu. Es ta ba pa, pa, pa Merka pidi ajuda, es dadu. E ba, Luxemburgo é úniku país ki más ta ta ajuda propi. Es ta ba fase es kasa la pa Maleiros ku Sidadela, se la família. Es ta da di família dinheru, ten kunpra karu na Europa, es ta ben kunpra na karu elétriku. Ami inda, mosinhu, nhos fla na komentariu di Simona pa N ka nerva. Ki kabuverdianu ki ba ku karu elétriku? É normal pa bai un kabuverdianu. Ma kel un. Fala un pexi ka ta straga, ta straga tudu pexi, é verdadi. Es ta panha, es ta junta, es ta pui ma, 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 ma karu elétriku. Ki karu elétriku, Cabo Verde ka ten lus. Modi ki ten karu elétriku? Kel algen ki ba ku karu elétriku, nho ba ku nho girador. Nho ba ku nho girador. Nho ta pui karu elétriku na di nhos. É engrasadu ki kabuverdianu, nho, nho paxénxa. Ami N sabe propi ma ke kenti pode, N ka ta da ku vida pake Dios ka ta dexa. Pamodi sa ta, djes, djes ten munti anu es ta fasil. Mi N ta pidi Dios pa dexa deta noti pa e ka korda. Pamodi, mosinhu, bu ta oia algen la Kau Verdi, algen manku na kaminhu di roda, é nos ki ta fase viri pa no djuda. Bu ta oia algen ta panha asidenti, é nos é nos ki ta djuda. Anos nu ta kre manda un karu pa no familia, nos nu ka ta djudadu, partidu ta toma no dinheru. 200 kontu, pamodi es obi ta fladu ma na Fransa ta ganha 1000 taleru, Luxemburgu ta ganha 2000 taleru, es ta toma. Pamodi a es é ka ta intxi kadera. Bu ta oia tudu ku genti ku ku linsin, bu ta pensa ta fuma ta fuma pedra, a es tudu gordu. Koronaviru bo é mundu pa ke? Bo é mundu pa ke? É kes tipu di algen runhu la nsin ki ta kre pa Dios mostra-s ma es ka so e ki sta kume. Bu ta oia kes rasa di genti ki ten grasa di partidu. Nisin, u ka oia ke mina ki ba Kau Verdi fladu pamodi genti ten dinheru. Mosi, nhos kuidadu, dinheru ka vida ku saudi. Nhos kuidadu ma morti aki ben ka ta txoma mamai ku papai, nen ka ta txoma riku ku riku ku propi pobri. Nhos kuidadu pamodi Dios ta kansa. É engrasadu ki rasa ta ben li di infernu, li di bu ka sabe di undi ki ta ben. Ta dentro nos dentro nos cabo dentro Cabo Verde e n obi fla ma Cabo Verde sta quase ka bende fai ta so se ratxa kadira pe bende es ta bende pamodi a kuvisa na dinheiro bu ta bira bu ta bu ta bu ta bu ta bu ta bu ta dinheiro ta lombadu na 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 furu kel-la é kusa ki livru dja daba. Ma nen nos, ken ki é di bo é kel ki ta pidi mata-u. Kel ki bu ta fase más pa el é kel ki ta pidi kaba ku bo. Kel algen ki bu ata manxe, bu ta preokupa ku el, é kel algen ki sta ta manxe, ta linguada na bo. Bu ta oia nos nu ta kati-kati, ta kóre tras di kanpanha. Ami N ta spera ma nhos, nhos toma lison. Mosinhu, ami N ta lenbra la Kau Verdi, nu ta pudu na trabadju strada, na trabadju strada, di sedu pa media. Pa nu ganhaba 200 escudo. E mesmo bu ganha kel dinheiro ka ta pagau simé. Ami satanás, satanás, satanás di PSV, di di merda di PSV, N ta fla é merda pro pa mi, pa mi es tudo é só merda, barda merda, lixo pa mi, pamodi pa mi é ka nada, pamodi es ka ta djuda, anos nu ta djuda povo cabo-verdiano, nos migranti. N ta djuda. Midjor prédiu ki ten na Somada ku na Praia é nos migranti. Midjor, midjor karu ki ten é nos migranti. Gosi, Jesus é ma migranti sa ta luta pa Kau Verdi. Pamodi migranti sa ta pasa-s. Pamodi es ta kume, es ta ngorda dimas. Ma nu ka pode fase nada mas. Bu mai ta duense, ta ba ospital, si ka paga, si kre sa ta more si ka paga, bu ta paga impostu tudu mes. Si ka paga, bu ta fika na rua, sen skudu, ta more. Bu ta kera pé ka ten médiku, médiku ka ten médiku pa kurau pé. Bu ten ki ta ba Dakar. Bu ka pode fase nada. Bu ka pode, bu, bu ta manda un baril, bu ta paga dinheru ki pamodi mosinhu? Pamodi ki ka ta tenta djuda mas imigranti? Si es é, es é polítika di ratxa-l kadera, es é di partidu di ratxa-l ku, bu sabe pamodi? Si es é spertu, es ta djunta ku migranti, ta djunta ku nos. Pamodi midjor algen ki sta, ki tinha, ki, ki, ki staba duenti, ki tinha prubléma di saúdi, ki tinha kuza, é nos migranti ki djuda ta manda dinheru ta ba pa Dakar. Se pa es, nhos ba, nhos ba pidi la na kanbra ô na un kau, nhos pidi un ajuda, nhos ta kuzê ki es ta fla nhos. Se es ka pui nhos dentu kadia, suguransa ta pega-u ta fulha-u la infernu. Ami nha N odja algen xintadu na roda ospital pa diskansa ta koredu ku el mó katxor. Dja N odja algen dentu kau ta violadu. Ta ta lombadu ku faka. Ka ten kadia, ka ten nada. Pamodi go? Pamodi lei sta na Kau Verdi so pa es toma kel otu, pa es toma dinheru pa e guarda, pa e pui baxu e ratxa-l kadera. Ma tanbe aki Dios ta toma, ta, aki morti ta ben nhos tras, ka ten mamai ku papai, ka ten partidu. Ami N sama ta txena nhos, pamodi Deus dja kansa. Pamodi di gosi ku nho ben subi, koitadu algen ku ta trabadja aves, ala algen ta pensa 10 anu bu ka manda un karu, gosi bu ten ki manda un karu pa Kau Verdi. Mo ku ta manda go ta kunpra 2 karu na un karu. Aves bu pode fasi un kreditu pa kunpra un karu, bu ka ta sa kunpra karu pamodi partidu sa ta ta mata ta mata nos si povu. Ta bai o purtuges o otu pais, ta bai ta txeta kamba sopu. Ta txeta ano nu ta ta stop. No nu ta da, nu ta dadu, nu ta, nu ta dadu, nu ta dadu. Alén ki no nu ta sufri munti txeu na Europa, nu ta di rasismu di tudu, nhos sabe, nu ta sufri memu ku nos povu na nos tera. Pamodi branku ta txeu ta pasa, no nu ta fika pa tras. Inda ka nu ta fla partidu, partidu, ami n ta fla partidu pa mi é lixu. Munti algen, ami n ta fla nos tudu ka nu manda mas, ka nu manda ti ki midjora. Nos migranti nu luta pa kel la. Mosinhu, 200 kontu é ka 5 kontu, mosinhu. 200 kontu é pui más di 100 pur sentu. Pamodi? Es pensa ma no ta tra furu li. Es, es atxa ma no ta panha dinheru sima es, ke sta riba la na kutelu, ta panha dinheru. Anos go, nu ta sufri dintu jelu. Ala utu emigranti ki ta ten pelu menu 50 anu, dja sta tudu rabentadu. É dor pa tudu kau ki nen aku ta da furu, mo ka ta vira rabenta Zé Kalhau. Pamodi sta tudu rabentadu. Mosinhu, nos tera, nos país. Ka ta djuda-nu pamodi nos nos superior ki sta la di nos tera ka ta djuda-nu nos povu ka ta djuda si povu ba pa frenti nu ta pegadu kaminhu nu ta tapadu kaminhu bu ta tene un monti kusa di valor li sin pa manda nu ka ta manda e so manda un kusa di valor dja e subiu bidon ami un di kes ki ta pasa mal pamodi na so na 2021 manda mas di 12 bidon un pa mas di 12 mas di 2 milhon bu ta paga. Ma Xina ta bai ta txia ta pasa. Falta so pa Xina fla nho ben maman furu li pa bai. É so kela ki falta. Anos nu ka podi fasi nada di jetu pa nos tera. Nu ka podi djuda mosinhu si nos la Kau Verdi es djunta pa nu djunta mosinhu staba di otu manera. Si pera pa stadu pa pa un konstrui na Kau Verdi nen a katron ka ten nen a katron fladu ma e ka ki pui. Nada kel ki kusa di valor e ka pui. Uniku kusa e txedu partidu anos nu ta djuda anos nu ta kre pa raiu da riba nho pa intxi nho kadera nho ta djuda kuse. Nho nho djudadu. Povu ta paga nhos ta djuda nhos ta paga povu nhos ta intera. Memu nos ki sta mosinhu migranti é un di di nos nta konta nho verdadi no nu djuda munti Kau Verdi. Ai ta tene munti kusa li pa manda Kau Verdi. A ku txela Kau Verdi es ta grabatau es ta keli es ta kela es ta keli ta ta pa otu rasa ta txiga ta bai ta txiga ta txiga ta pasa. Sima mosinhu mundu é duedu. É duedu ki tudu rasa xines e e indianus Bu ta tudu ta pega kunpanheru na mô. No, nu ta kóre kunpanheru. Sima katxoi ku gatu. Ta kóre kunpanheru pa kanba na infernu. Kan kada vez más pa nu kanba na, pa nu kanba na braku. Arangosi, N ta N pega trabadju. N ten kati-kati ku batunera, ku, ku yo mô ki ta, pa, pa mi N pui bulaku na, na paredi gosi li sin. N sta mô ki N ta kati-kati gosi sima N sta jelu li sin. Dieru ta konjela ki nen obu N ka ta pega. Nhos oi mô ki N ten mô tudu rabentadu li. Nhos oi. Nen ka ta pega. Pa manda un karu pa, na u país ka dexau pasa. Ami propi N ka ta vota propi. Nton ta ba kadia, N ka ta vota pa nun digasiadu. Nha votu nhos ka ta atxa. N ta konta nhos verdadi. Ami pa mi nhos é un kokó. Nen kokó, mi N ta paga sa mi N ta pankoka. Nhos é un lixu, nhos é un kusa ki ka bali pena propi. Nhos ta pega nos, nu ta pega nos, nu ta modi ki nu ta kati-kati mosi. Mi pa N kati-kati pa mi pa li N ten ki ta baza Zé Kadiau, un buru na txada, N ten ki ta konta mintira pa N pode nbarka. Pa N gosi pa N pode nbarka, pa N pode fase un kusa pa nhas fidju ku seti fidju la Kau Verdi, pa N fase un kusa, bu ka ta fase pamodi es ta tapau na kaminhu. Bu pode kre kunpra un taksi, bu ta atxa un taksi 10 mil eru pa manda, bu ta pama 10 mil eru pa tra. Pamodi ki es ta fasenu kila? Bu ta poi juda bu fidju, si fidju da bandidu o da ta ta furta, ami N ta fla, pamodi ki ladron ka ta furta na porta ses kasa? Nho mata tudu ku suguransa ku tudu nho basi nho matas, nho nho abri kabe. Kau Kau Verdi é duedu, é duedu pa konta. É kusa mas tristi na mundu. Es ta paga, es ta paga impostu. Es ta paga, mi tu tem, bu tem munti di, di, di diferença ta fase dentro do Cabo Verde, moço. É triste, moço. Nós tudo ser humano. Nós não vemos para Europa, mas não trabalhamos, não tá trabalhando dentro da Europa, moço, de uma maneira. A ver, não tem jurado também da Europa. Minha mãe, muito homem tá passando muito no trabalho dentro da Europa. Para bu tem aquele custa para pão, ainda não trabalha com nosso coisa Cabo Verde, nós mesmo, nosso país, nosso povo, nosso país, nosso superior tá pegando, tá tapando o buraco. Tá mole. Se não vem que nunca mais. Nós não tem família lá Cabo Verde, mocinho. Não tem amor na minha mãe que está lá, que está lá fora. É aquela forma de sim o conto lá, é aquela que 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 basou faria, que ela é tudo rebentado, sei que nós que é filho, para você saber dele, tá morre. Estrada pe pula na casa, e cati cati o cati cati o cati pa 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 paga vez mais de 300 conto para estrada para estrada na casa. É que te ajudar com nada, nem com máquina nem com nada. Aqui que é tempo partido, a minha tempo partido, não tá contando a verdade, lá chão é de meu. La ki la strada ki pula na kasa é mi Txon é di meu Dexa goi pa pasa ku karu pa ba So bai mosinhu Nhos ta obi nobidadi Mi di ki jetu di ki fla li propi. Mi ki fla na nha strada na txon di nha di nha txon na txon lei ka ta pasa propi. Bon dia primo, bon dia, bon dia. Lei ka ta pasa, nun partidu ka ta pasa. Alo ku gana manda karu, mo ki N ta manda karu? Mi ku aran ku rapasinha ten 18 anu li ta fla, ta manda karu ta bota bindi bu fasi, bu fasi nogosi, bu da un taxi pa mi rapasinha ta trabadja. Mo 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 ku ta fasi? Pa ma paga 6 karu pa ntra un karu. Mo se 500 kontu, nho sa kuse 500 kontu mo se. Ken ki sta na Portugal nho sa kuse 500 kontu? Ave munta algen ta sta dentu di Europa ta ten aves 10 anu ka ta ten 500 kontu na konta. Pa nhos ta tomadu kel dinheru si atoa. A es e ka ta oia kuse ki nos nu ta fasi pa migranti dentu di Europa li e ka ta oia. Ka ka pamodi ki Deus ka ta da nhos kastigu? Algen ta labanta dentu jelu, oxi labanta n ta buka rapasinhu pa mixa. Rapasinhu ta txora dentu kaiera so friu. Pa bu ganha kel un dinheru pa bu manda pa pa bu djuda. Na matu ka ta strada aki n ta ba Kau Verdi li pa e pa mi pa n ba paga algen pa pa n konpo strada. Si no miranti no ka djuda familia, familia ta mori. Ki ki dinheru ki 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 mo es é kau es é mau mos, es é runhu. Ami n ta fla Deus, si Deus el é pai é poderozu, e fasi justisa es ta bon di kume. Pora, é tristi propi. Kada vez mas, e ma ma bu ta subi, bu ta oia algen dentu Kau Verdi ta duensi, ten ki ta da kara. Ki Kau Verdi ten bon mediku. Kau Verdi ten tudu kusa ki ten na Europa, Kau Verdi ten. Ma ten so pa so pa nho ku nha. Pa no pa pa kel pobri ka ten. É tristi ki nta bu ta bu ta bai la Kau Verdi ku un mai pa bai ospital, bu si si ka si bu ta bai mori si ata mori. O algen ata pari si su ka su ka rinka dinheru ki tene mundu algen dodu. Su ka rinka dinheru bu ta fika bu ta fika bu ta mori bu ta pari la na rua. Pamo kauverdianu es é mau. Bu ta txega na na dipaxu bu tra un kusa bu ta txega bu ta oja xinês ta ben odju fitxadu na kabesa txa ta pasa. Abo bu ta txega bu ta dadu tranku i su ka ta kudadu ta txoma pulisia pa bo propi. Ami N ten fe ma omi di riba ka ta durmi no mosi. Ka ta durmi. Mosi N sa ta ben buka pon. N ta ben buka pon pa nhunta dinheru pa manda karu Kau Verdi. Gosi mo ki N ta manda karu ma pa Kau Verdi mi dinheru N ka tene. Bu ta tene un 300 kontu fla no ke bu ta manda karu bu ta ba ku 500 kontu Kau Verdi. Ta manda karu ke 2 kontu ta kume bu ta bu ta ben. Aba mo ku ta ba Kau Verdi mas. Ki kabuverdianu ki manda karu iletriku? N te sabe ki kabuverdianu ki manda karu iletriku. Nen na Luxemburgu ki é país mas riku ki ta fala di mundu ka ten nen 5 pur sentu di karu iletriku pa omi di partidu ta koba nhos la Kabu Verdi so fedi mosi nhos abi odju nhos dexa bekandesa nhos abi odju ku partidu pa es ta konta mintira na parlamentu ngoia propi ta fla di karu ki nen na país mas riku du mundu ka ten ka ten 10 pur sentu di karu iletriku pa es ta fla ma ten karu iletriku keli ka puta ki pora kes nen ka kabuverdianu dja ta ngana nhos di kabuverdianu fai ta so pensa di nhos den dia di kadia pora ki karu iletriku Mos di na Fransa, dali di na Fransa nko é karu elétriku, na Purtugal nko é karu elétriku, na Luxemburgu n oia ma é mutu poku, pake Luxemburgu é uniki país ki ta fladu ma riku, ka ten nen 10 pur sentu di karu elétriku. Pa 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 nos pa nos primeru ministru di puta ki pari, pa nos prisidenti ki ta fladu, prisidenti el ta fla nau, si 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 é kumedor, pake é kumedor, é kume ke kre, ma é kre kume no dinheru. Undi ki ten, filis, li é uniki país kuazi ma riku du mundu. Ka ten nen 5 pur sentu di karu ilétriku pa es ten koraji partidu pa ta fla na Kau Verdi ma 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 ten ki ta subi 200 kontu. Mas mosinhu 200 kontu, nho sabi kuze ki 200 kontu? Mi ta trabadja di sedu pa noti, dintu friu pa N ganha 200 kontu pa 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 manda kenti la Kau Verdi pa kume. Pamodi ki es ta fasi kila? Keli más runhu ki koronavírus. Mosinhu é tristi. Nen Europa ka ten txeu karu, ka ten ka ten munti karu. Ami ami na Europa, kauverdianu gosta di barulhu, gosta di txoma atenson. Karu ilétriku. Mosinhu dentu di partidu ta koba nho so fedi. Dja N ba trabadja. Ma N ta fla nho ki entri di partidu nho dja na bes. N ka ta pidi nho praga no, mi N kre so pa Dios faz justisa pamodi no nu ka povu nu ka pudi fasi. Nu ka ta mata nhos pake nos é ka morti. Ki ta mata nhos é morti. Nhos kadera largu, nhos ama é kansadu ki ta mata nhos. Undi abo Kau Verdi ka ten ka ten lus N ta manda karu ilétriku. Mosinhu, xa-m ba trabadja pamodi N ka ten dinheru di karu ilétriku. Ami N tinha N konxe 4 karu ilétriku. Pa fla ma karu ilétriku ten, ma la Kau Verdi ma karu ilétriku ki subi nu presu. Pamodi es ka ta kobra karu ilétriku? Akibadu ku karu ilétriku. Purki 200 kontu riba karu ilétriku. Kel algen ki manda karu normal, el ta paga sima nu ta pagaba 200 kontu. Nu ta pagaba 200 kontu i avi ta paga 300 kontu. 200 tal kontu, 300 kontu. Kuse ki karu normal ten, ken ki manda karu ilétriku pui paga 500 kontu. Kenha ki bai ku karu normal, el paga presu sima staba. Kuse ki aver go, el kre fla nton ma tudu karu ki el ta ba na Kau Verdi so elétriku. Kela ki é prubléma. Mosinhu, sta ma trabadja, sta ma trabadja pamodi nha patron ta ben li sin. Sta ma trabadja pamodi sinon N ka ta da. Pamodi N ka ta perde di nha dimanda karu elétriku. Partidu, nhos ba tranka li na sinena nhos ku karu di undi ken ki konxe karu elétriku ki sta li? So se karu di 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 boneka ki es ta fase. Sta ma trabadja.